Ár. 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 Árangur. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Bók. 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 Þumalfingur. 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 Drög. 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 Leiðangur. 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 Gjöf. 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 Bjarga. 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 Heiðarleiki. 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 Ár. Ár. Árangur. Árangur. Rukla saman. Rukla saman. Bók. Bók. Þumalfingur. Þumalfingur. Drög. Drög. Leiðangur. Leiðangur. Gjöf. Gjöf. Bjarga. Bjarga. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Vel. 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 Hljóðnemi. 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 Kipar. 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 Andaðu. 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 Andaðu.
Kveiti. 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 Fljóta. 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 Vanrækslu. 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 Opinber. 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 Samþykkja. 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 Hvorki. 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 Vel. Vel. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Kipar. Kipar. Andaðu. Andaðu. Kveiti. Kveiti. Fljóta. Fljóta. Vanrækslu. Vanrækslu. Opinber. Opinber. Samþykkja. Samþykkja. Hvorki. Hvorki. Vilt. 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 Sjómaður. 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 Neta. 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 Dós. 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 Skór. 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 Öskra. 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 Steik. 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 Handrit. Handrit. Handrit.
Handrit. Meða. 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 Fólk. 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 Vilt. Vilt. Sjómaður. Sjómaður. Neta. Neta. Dós. Dós. Skór. Skór. Öskra. Öskra. Steik. Steik. Handrit. Handrit. Meða. Meða. Fólk. Fólk. Vefja. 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 Nú. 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 Gróft. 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 Öðruvísi. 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 Upp. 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 Hrísgrjón. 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 Teikna. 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 Blör. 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 Sjá. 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 Neikvætt. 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 Vefja. Vefja. Nú. Nú. Gróft. Gróft.
Öðruvísi. Öðruvísi. Upp. Upp. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Teikna. Teikna. Blör. Blör. Sjá. Sjá. Neikvætt. Neikvætt. Líka. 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 Superman. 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 Athygli. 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 Hjálm. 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 Setning. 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 Erfiðleikar. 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 Dýragarðinum. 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 Dýrmætur. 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 Trubla. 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 Það. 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 Líka. Líka. Superman. Superman. Athygli. Athygli. Hjálm. Hjálm. Setning. Setning. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Dýrmætur. Dýrmætur. Trubla. Trubla. Það. Það. Fylla.
Fylla. Fylla. Fylla. Saltur. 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 Lítið. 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 Möyr. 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 Kafbátur. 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 Framtíð. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Tæki. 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 Gameskip. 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 Licht. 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 Fylla. Fylla. Saltur. Saltur. Lítið. Lítið. Möyr. Möyr. Kafbátur. Kafbátur. Framtíð. Framtíð. Vísa til. Vísa til. Tæki. Tæki. Gameskip. Gameskip. Licht. Licht. Clear. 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 Setja. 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 Varið. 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 Byrðast. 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 Byrðast.
Náttúrulegt. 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 Frammistaða. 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 Meðlimur. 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 Nauðsynlegt. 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 Sprengja. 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 Temja. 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 Glær. Glær. Setja. Setja. Varð. Varð. Byrðast. Byrðast. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Frammistaða. Frammistaða. Meðlimur. Meðlimur. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Sprengja. Sprengja. Temja. Temja. Málmur. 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 Froskur. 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 Hanski. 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 Samband. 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 Vináttu. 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 Prinskessa. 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 Stangir. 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 Stangir.
Búnaður. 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 Málmur. Málmur. Froskur. Froskur. Hanski. Hanski. Samband. Samband. Vináttu. Vináttu. Prinskessa. Prinskessa. Stangir. Stangir. Búnaður. Búnaður. Höll. Höll. Staða. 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 Vop. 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 Sjávar. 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 Kvarta. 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 Orka. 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 Samvinnu. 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 Svar. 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 Aðstoð. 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 Kenna. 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 Staða. Staða. Vopn. Vopn. Sjávar. Sjávar. Kvarta.
Kvarta. Orka. Orka. Samvinnu. Samvinnu. Svar. Svar. Aðstoð. Aðstoð. Kenna. Kenna. Sapp. Sapp. Þrón. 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 Hæpni. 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 Klefi. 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 Verja. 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 Olusk. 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 Óþolin. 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 Gæði. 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 Stuðningur. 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 Ljón. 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 Brín. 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 Þrón. Þrón. Hæpni. Hæpni. Klefi. Klefi. Verja. Verja. Olusk. Olusk. Óþolin. Óþolin. Gæði. Gæði. Stuðningur. Stuðningur. Ljón. Ljón. Brín. Brín. Heimurinn. Heimurinn.
Heimurinn. Heimurinn. Afrita. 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 Tengingi. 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 Meiðsli. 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 Djúft. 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 Gestgjafi. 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 Passa. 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 Skoðun. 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 Meðvitað. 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 Hjónaband. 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 Heimurinn. Heimurinn. Afrita. Afrita. Tengingi. Tengingi. Meiðsli. Meiðsli. Djúft. Djúft. Gestgjafi. Gestgjafi. Passa. Passa. Skoðun. Skoðun. Meðvitað. Meðvitað. Hjónaband. Hjónaband. Ómskoðun. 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 Ljóð. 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 Vísindaleg. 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 Einkennandi. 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 Húð.
Húð. Húð. Húð. Dögun. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skipta. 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 Efst. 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 Klón. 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 Ómskoðun. Ómskoðun. Ljóð. Ljóð. Vísindaleg. Vísindaleg. Einkennandi. Einkennandi. Húð. Húð. Dögun. Dögun. Annað hvort. Annað hvort. Skipta. Skipta. Efst. Efst. Klón. Klón. Nöyt. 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 Vinnustofa. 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 Hella. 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 Kostningar. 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 Veðurfar. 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 Skýjakljúfur. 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 Kafli. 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 Hringja. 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 Hringja.
Ráðgáta. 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 Vitlaus. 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 Nöyt. Nöyt. Vinnustofa. Vinnustofa. Hella. Hella. Kostningar. Kostningar. Veðurfar. Veðurfar. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Kafli. Kafli. Hringja. Hringja. Ráðgáta. Ráðgáta. Vitlaus. Vitlaus. Tilgangur. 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 Undirrita. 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 Undrandi. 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 Flag. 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 Háskóli. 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 Þorp. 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 Sammála. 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 Við. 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 Skilaboð. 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 Nema. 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 Tilgangur. Tilgangur. Undirrita. Undirrita. Undrandi. Undrandi. Flag.
Flak. Háskóli. Háskóli. Þorp. Þorp. Sammála. Sammála. Við. Við. Skilaboð. Skilaboð. Nema. Nema. Ástand. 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 Hellir. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Kanna. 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 Fyrirkomulag. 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 Alþingi. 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 Glampi. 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 Verkfræði. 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 Herferð. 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 Álfur. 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 Ástand. Ástand. Hellir. Hellir. Safna saman. Safna saman. Kanna. Kanna. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Alþingi. Alþingi. Glampi. Glampi. Verkfræði. Verkfræði. Herferð. Herferð. Álfur. Álfur. Hetja. Hetja.
Etja. Etja. Sorp. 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 Skina. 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 Kvolpur. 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 Klukkustund. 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 Varlega. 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 Bónus. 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 Veitingastaður. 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 Fallíf. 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 Snúningur. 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 Etja. Etja. Sorp. Sorp. Skína. Skína. Hvolpur. Hvolpur. Klukkustund. Klukkustund. Varlega. Varlega. Bónus. Bónus. Veitingastaður. Veitingastaður. Fallíf. Fallíf. Snúningur. Snúningur. Sendingu. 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 Skell. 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 Reikistjarna. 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 Krakki. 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 Roller.
Roller. Roller. Roller. Umrita. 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 Viðskiptavinur. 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 Framleiðandi. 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 Úlfur. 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 Ævintýri. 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 Sendingu. Sendingu. Skell. Skell. Reikistjarna. Reikistjarna. Krakki. Krakki. Roller. Roller. Umrita. Umrita. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Framleiðandi. Framleiðandi. Úlfur. Úlfur. Ævintýri. Ævintýri. Skrýmsli. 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 Snúa. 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 Skóla. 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 Vettvangur. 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 Ömurlegt. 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 Svara. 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 Skartgripir. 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 Hringur. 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 Hringur.
Ríða. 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 Skáp. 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 Skrýmsli. Skrýmsli. Snúa. Snúa. Skóla. Skóla. Vettvangur. Vettvangur. Ömurlegt. Ömurlegt. Svara. Svara. Skartgripir. Skartgripir. Hringur. Hringur. Ríða. Ríða. Skáp. Skáp. Vinna. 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 Máttur. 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 Nutta. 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 Erfðafræðilega. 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 Skólastjóri. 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 Veikur. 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 Ljómandi. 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 Ferðamaður. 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 Heill. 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 Vinna. Vinna. Máttur. Máttur. Nutta.
Nutta. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Skólastjóri. Skólastjóri. Veikur. Veikur. Ljómandi. Ljómandi. Ferðamaður. Ferðamaður. Heill. Heill. Andvarpa. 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 Sturtu. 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 Þú. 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 Kröku. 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 Smetla. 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 Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Að kvöldi. Tegund. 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 Snara. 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 Til. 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 Útlínur. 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 Andvarpa. Andvarpa. Sturtu. Sturtu. Þú. Þú. Kröku. Kröku. Smetla. Smetla. Að kvöldi. Að kvöldi. Tegund. Tegund. Snara. Snara. Til. Til. Útlínur. Útlínur. Ósammála. Ósammála.
Ósamála. Ósamála. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Læknisfræðinlegt. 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 Undra. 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 Hált. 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 Menga. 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 Fjórðungur. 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 Trúverðug. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Hrista. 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 Ósamála. Ósamála. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Undra. Undra. Hált. Hált. Menga. Menga. Fjórðungur. Fjórðungur. Trúverðug. Trúverðug. Koma á fót. Koma á fót. Hrista. Hrista. Vaskur. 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 Lengur. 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 Alvöru. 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 Röð. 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 Mengun.
Mengun. Mengun. Mengun. Kvost. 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 Standa. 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 Deyð. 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 Von. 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 Enkin. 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 Vaskur. Vaskur. Lengur. Lengur. Alvöru. Alvöru. Röð. Röð. Mengun. Mengun. Kvost. Kvost. Standa. Standa. Deyð. Deyð. Von. Von. Engin. Engin. Áfram. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Dúf. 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 Keppninni. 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 Könguló. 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 Hirðir. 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 Stofnunarinnar. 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 Minau. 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 Minau.
Punt. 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 Leiðtogi. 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 Áfram. Áfram. Benda á. Benda á. Dúfu. Dúfu. Keppninni. Keppninni. Könguló. Könguló. Hirðir. Hirðir. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Minna á. Minna á. Punt. Punt. Leiðtogi. Leiðtogi. Verkfræðingur. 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 Tilraun. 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 Hætt. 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 Járn. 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 Aðskilja. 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 Hönnun. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Skilurði. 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 Af. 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 Fluga. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Tilraun. Tilraun. Hætt. Hætt. Járn.
járn. Aðskilja. Aðskilja. Hönnun. Hönnun. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Skilyrði. Skilyrði. Af. Af. Fluga. Fluga. Samstarfsaðili. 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 Borð. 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 Efni. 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 Glaða. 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 Hætta. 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 Alveg. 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 Blóð. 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 Eyja. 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 Könnu. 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 Takmörk. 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 Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Borð. Borð. Efni. Efni. Glaða. Glaða. Hætta. Hætta. Alveg. Alveg. Blóð. Blóð. Eyja. Eyja. Könnu. Könnu. Takmörk. Takmörk. Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Myrkur. Sitja. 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 Fæðing. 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 Rúlla. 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 Heimsálfu. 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 Verð. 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 Þjást. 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 Samina. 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 Vöxtur. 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 Myrkur. Myrkur. Sitja. Sitja. Fæðing. Fæðing. Rúlla. Rúlla. Heimsálfu. Heimsálfu. Verð. Verð. Þjást. Þjást. Samina. Samina. Vöxtur. Vöxtur. Verkefni. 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 Skafa. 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 Svo. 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 Fyrirvara. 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 Dauða.
Dauða. Dauða. Dauða. Skynsamlegt. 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 Þjóta. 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 Fangelsi. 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 Nákvæmlega. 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 Einstakt. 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 Verkefni. Verkefni. Skafa. Skafa. Svo. Svo. Fyrirvara. Fyrirvara. Dauða. Dauða. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Þjóta. Þjóta. Fangelsi. Fangelsi. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Einstakt. Einstakt. Lífið. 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 Kallaður. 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 Hljóður. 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 Hugmyndafræði. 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 Kynlíf. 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 Fylgja. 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 Viltur. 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 Skjár. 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 Skjár.
Þjórfé. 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 Fyrirfram. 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 Lífið. Lífið. Kallaður. Kallaður. Hljóður. Hljóður. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Kynlíf. Kynlíf. Fylgja. Fylgja. Viltur. Viltur. Skjár. Skjár. Þjórfé. Þjórfé. Fyrirfram. Fyrirfram. Gildi. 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 Stormur. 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 Allt. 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 Forvitin. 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 Sulta. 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 Ken. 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 Baka. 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 Tilni. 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 Bifreið. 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 Unsa. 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 Gildi. Gildi. Stormur. Stormur. Allt. Allt. Forvitin.
Forvitin. Sulta. Sulta. Ken. Ken. Baka. Baka. Tilni. Tilni. Bifreith. Bifreith. Unsa. Unsa. Áhugamál. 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 Og. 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 Hlutverki. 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 Byssu. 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 Mannfjöldi. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Súrefni. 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 Alvarlegt. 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 Eiturlyf. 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 Sauðfé. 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 Áhugamál. Áhugamál. Og. Og. Hlutverki. Hlutverki. Byssu. Byssu. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Við hliðin á. Við hliðin á. Súrefni. Súrefni. Alvarlegt. Alvarlegt. Eiturlyf. Eiturlyf. Sauðfé. Sauðfé. Lúa. Lúa.
Lúa. Lúa. Vellinum. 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 Stimpirl. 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 Miskilja. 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 Armur. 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 Öldungur. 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 Eftirfylgni. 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 Loka. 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 Viðauka. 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 Saga. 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 Lúa. Lúa. Vellinum. Vellinum. Stimpirl. Stimpirl. Miskilja. Miskilja. Armur. Armur. Öldungur. Öldungur. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Loka. Loka. Viðauka. Viðauka. Saga. Saga. Pilla. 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 Ímyndunarafl. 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 Búr. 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 Innbyður. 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 Tóbak.
Tóbak. Tóbak. Tóbak. Bank. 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 Bunten. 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 Rust. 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 Blöytur. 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 Fyndið. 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 Pilla. Pilla. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Búr. Búr. Innbyður. Innbyður. Tóbak. Tóbak. Bank. Bank. Bundin. Bundin. Rust. Rust. Blöytur. Blöytur. Fyndið. Fyndið. Þyrla. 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 Gelta. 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 Hefðbundin. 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 Regla. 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 Þörf. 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 Myndavél. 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 Eiginmaður. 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 Skáld. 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 Skáld.
stokk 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 íbúa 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 þyrla þyrla gelta gelta hefðbundin hefðbundin regla regla þörf þörf myndavél myndavél eiginmaður eiginmaður skáld skáld stökk stökk íbúa íbúa umhverfi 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 bros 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 hugsa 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 kvittun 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 viðskipti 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 stolt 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 hækka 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 neðanjarðarlest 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 skelvilegt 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 umhverfi umhverfi bros bros hugsa
Hugsa. Kvittun. Kvittun. Viðskipti. Viðskipti. Stolt. Stolt. Hækka. Hækka. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Skelfilegt. Skelfilegt. Ræða. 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 Þekki. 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 Fótur. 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 Greiði. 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 Arkitekt. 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 Félagsleg. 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 Tá. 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 Endurvinna. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Sigla. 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 Ræða. Ræða. Þekki. Þekki. Fótur. Fótur. Greiði. Greiði. Arkitekt. Arkitekt. Félagsleg. Félagsleg. Tá. Tá. Endurvinna. Endurvinna. Aftur á bak. Aftur á bak. Sigla. Sigla. Skáldsaga. Skáldsaga.
Skáldsaga. Skáldsaga. Öruglega. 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 Útskrifast. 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 Skipa. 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 Guðrækni. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Flugmaður. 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 Deila. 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 Neðst. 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 Renna. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Öruglega. Öruglega. Útskrifast. Útskrifast. Skipa. Skipa. Guðrækni. Guðrækni. Einbeita sér. Einbeita sér. Flugmaður. Flugmaður. Deila. Deila. Neðst. Neðst. Renna. Renna. Aðlandi. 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 Kurtes. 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 Bilen. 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 Östur. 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 Sveifla.
Sveifla. Sveifla. Sveifla. Máltíð. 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 Klukka. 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 Misnotkun. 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 Sinisort. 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 Breyting. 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 Adelante. Adelante. Curtes. Curtes. Pilen. Pilen. Östur. Östur. Sveifla. Sveifla. Máltíð. Máltíð. Klukka. Klukka. Misnotkun. Misnotkun. Sinisort. Sinisort. Breyting. Breyting. Ríkisborgari. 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 Körfubolti. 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 Rólegur. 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 Gras. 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 Villa. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gera. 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 Yfirborð. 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 Yfirborð.
Læknir. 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 Apa. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Körfubolti. Körfubolti. Rólegur. Rólegur. Gras. Gras. Villa. Villa. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gera. Gera. Yfirborð. Yfirborð. Læknir. Læknir. Apa. Apa. Skarpur. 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 Læsa. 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 Uppáhalds. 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 Pakki. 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 Ól. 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 Hlusta. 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 Jarða. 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 Grím. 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 Saman. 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 Sönnun. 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 Skarpur. Skarpur. Læsa. Læsa. Uppáhalds. Uppáhalds. Pakki.
Pakki. Ól. Ól. Hlusta. Hlusta. Jarða. Jarða. Grím. Grím. Saman. Saman. Sönnun. Sönnun. Upphrópunar. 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 Hjól. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Heimsækja. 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 Blása. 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 Krabbi. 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 Kylfu. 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 Syngja. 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 Dauður. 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 Frá. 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 Upphrópunar. Upphrópunar. Hjól. Hjól. Í alvöru. Í alvöru. Heimsækja. Heimsækja. Blása. Blása. Krabbi. Krabbi. Kylfu. Kylfu. Syngja. Syngja. Dauður. Dauður. Frá. Frá. Aðskilnaður. Aðskilnaður.
Aðskilnaður. Aðskilnaður. Minnstur. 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 Sársauki. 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 Hvað? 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 Sjúkdómar. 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 Ætla. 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 Emerald. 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 Bjóða. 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 Útsending. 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 Á. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Minnstur. Minnstur. Sársauki. Sársauki. Hvað? Hvað? Sjúkdómar. Sjúkdómar. Ætla. Ætla. Emerald. Emerald. Bjóða. Bjóða. Útsending. Útsending. Á. Á. Passavandi. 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 Láta. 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 Hár. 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 Þétt. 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 Ský.
Ski. Ski. Leikskóli. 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 Tákna. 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 Rétt. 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 Hraður. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Passavandi. Passavandi. Láta. Láta. Hár. Hár. Þétt. Þétt. Ský. Ský. Leikskóli. Leikskóli. Tákna. Tákna. Rétt. Rétt. Hraður. Hraður. Skipta um. Skipta um.